Вай тахана Юсуп-Хьаьжин тӀе, Дала декъала войла, вай паччахьо Рамзан-Хьаьжас дуьйна доккха сагӀа дара. Дела реза хуьлийла Юсуп-Хьаьжа бахьана долуш, орцах мел ваьлла дуьйна хӀокху шуна ма хаъара, хӀара Нохчийчоь паччахь хьалха а волуш дуьйна хӀокху тезетахула чекхъяьлла Юсуп-Хьаьжин тӀе дожийнарг кӀезиг хӀума дацара. Таханлерчу дийнахь Юсуп дӀавалар бахьана долуш, хӀокху Нохчийчохь мел волчун дуьххьарлера, шолгӀалера тӀом юханехь бӀаьргаш дуьхьал белира Тангичуьра Эльза дуьйна, ТунгаевгӀера. Иза дагеи массарна, тӀеман бехалла дагеи массарна, Буданов бохуш йолу и боьха хӀума массарна бӀаьргаш дуьхьал юханехь чекхъели иза дуьйна. Карладели вайна массарна дуьйна, валахь хӀора сан къоман дуьйна, хӀокху тӀемах дуьйна хьалха дер дарий те? Вай ойла йина хӀумаш ма ду уьш дуьйна. Вайна массарна дагадогӀу, и метта ЦоцӀойлахь эскар деана, эс дийнахь дӀабигна болу зударий бу шуна, стегарий бу шуна, хӀинца цӀа бахкар. Дала декъала войла дуьйна, Дала гӀазот къобал дойла, Ахьмад-Хьаьжа ЦоцӀойла веара. Цо эцу инарлан дуьйна, сан къам хӀаллак ма де, айхьа чубоьхкина нах сан ара баха аьлла дуьйна, дукхахберш зударий, стегарий дуьйна ара а бохуш, тхо эцу хенахь хьуьнан чохь долуш, тхуна хьалха бовлуш дуьйна, ломал дехьа бойта а болуш хенахь Ахьмад-Хьаьжа ЦоцӀойла веана, нохчийн халкъана тӀехӀоьттина дуьйна, цо оьрсийчуьнга дуьйна, сан къам ма хьийзаде аьлла, онда хазахетар ма хиллий. Тангичуьра соьца кӀант ву, КунгаевгӀар бевза. Цо бах, и Закаев тхан юьртахь эцу хенахь лелачу хенахь, ас бах, ва муха дуьйна, Тангичохь ва дера баркъ, тхуна уллехула хьала а бовлий позицеш яра церан, ас бах, хӀо вай халкъо бах. Тахана дуьйна, вай Юсуп-Хьаьжин цӀераш йохуш, цунах политик я гӀерташ волу накъостара. Хьо Тангичохь ма вара, хьо ма вара цунна дуьхьал дуьйна, эцу Будановна тӀом бан дуьйна дуьхьал ваьлла. Хьо дӀа хӀунда вахара? Сан юьртахо дуьйна шен юьрта чохь хир ма вара. И ваъ хир яра дуьйна шен чохь. Тезетахь дан дезаш къамел доций, дика хаьа шуна суна. ХӀокху сайн юьртахочунах дуьйна, шайн бийца бух боцуш, шайн дийца адрес долчу наха дуьйна, политике гӀоьртина дера, и тхайн гина дера, оха нахе кхайкхамаш бичий дуьйна, цхьаболу нах ца соьцу дера, цундела бестар кхайкхам бу шуна. Вай паччахьо дуьйна Рамзан-Хьаьжас даима олуш ду шуна. Цуьнан цӀарах юха дӀа а бах шуна. Нагахь санна, Дала ма де бохург тхо деш далахь, элчано кхайкхийна долу цуьнан суннат тхо лелош дацахь, вай устазаша дуьйна, Нохчийчу деана беркате дуьйна дин тхо леладойтуш дацахь, тхо халкъ лааме хьош дацахь, нагахь санна тхо хьакъ, халкъ хьакъ, пенсий къаман къайле ю бохуш тхо дууш далахь, гӀиллачу миска стаге дуьйна хьежа а хьоьжуш, мичахь ву те бохуш, цунна гӀо деш вацахь нагахь санна паччахь. ПургӀа дац шуна, кхана догӀуш къемат дийлахь дуьйна, Далла хьалха дуьйна паччахьо ша олуш ду ша, хатӀе дийр ду шу шен къомо шега ца элира алий, хьалалуш, гӀийла миска стаге хьовсалуш, хьаьжцӀа вахаза стаг аьтту боцуш валахь, и стаг хьаьжцӀа вахийталуш, могушаллин дан дарба доцуш валахь дуьйна, шен дарба дайталуш, и бу Ахьмад-Хьаьжин некъ. Вай сема ца хилахь, Юсуп-Хьаьжа санна волу къонахчунах дуьйна, шайна байракх ян гӀерташ, эцу байракх кӀел дуьйна, вай кегий чкъор далийна цхьаболу нах бу.